Рамзан. Эли! Эли! Давай, до конца, Рамзан! Трогаем, не трогаем. И бирк зо, нормально зо. Что площадка? Баьхкам даьккхина, кхача тухушна царна. О, кӀел тӀехь балла.